Part 2 gu player house ta ide. Chairman Peuki. Naram de ye part 1, part 2. Gu part Chairman Peuki. Ai, Luembo gu captain pui da. Ai na player me. Ai, Klom gu player ram da. Ai, na ram de ke part 2 gu pastor Peuki da. EYC gu secretary da. Aize anui mai gu tournament hang ziene tat bam bau da. Aben circle tournament gu ge kezau ai ra hangge pat bam da. Ui ge secretary peu du tat la da. I ne treasurer da. Ngkang rei peu da lak si la da. Kane ben kelo hangchang da. Na kane sa ra ki hangchang ze la. Ni sa ra ki da.